Sydänlikut tervitukset, arvoisat valkosolentit, ja tere tulemasta Valkoisen kanalille. Minä olen Kaija-Liisa Riinotta. Ja tänään me räägime ühest väga positiivsest teemast, nimelt üleminek viiendasse dimensiooni. Ja see info on tulnud mulle Eldara ja Simani kaudu. Ja see kinnitab tegelikult seda, mis ma ise olen tundnud viimastel nädalatel, eriti sellel nädalal, väga hea rahulik tunne on, sõltumata sellest, mis toimub väljaspool, sõltumata sellest, mis info väljaspoolt tuleb. Mina olen endiselt väga rahulik ja ma usun, et kõik need, kes on oma nii-öelda allikaga ühenduses, kõik need on samamoodi seest väga rahulikud. Sest kui sa oled hirmul ja ärevuses, siis tea, et sa ei ole ühendatud. Ja sul on vaja enda tööd teha, enda sisse minna ja vaikuses tunnetada, mis tegelikult see info on, mis sinule tuleb. Aga läheme selle tänase sõnumi juurde. Nimelt, me oleme just 22. septembril läbinud väga võimsa sügisese pööripäeva portaali. Ja kõlav sõnum, mis jäi kõlama, oli see, et me oleme hakkama saanud. Ja täpselt see sama tunne on minul ka olnud. Et mingi asi on lõpetatud ja mingi uus asi on algamas. Ja meie inglid tuletavad meile meelde, et see pööripäev tähistabki üleminekut meie ülestõusmise ühest etapist järgmisse. Kuna me oleme ületanud kolmanda dimensiooni läve ja siseneme nüüd uhi uude maailma. Vana maailm on tuhunud ja planeedi jagunemine on alanud. Selles uues tõusufaasis, kuhu me praegu siseneme, peame õppima lahti laskma asjadest, mis on meilne seni olnud tuttavad ja millest me oleme õppinud sõltuma. See on aeg end uurida ja endalt küsida, millistes valdkondades sa ikka veel hirmust vibreerid. Ja küsige endalt, kas ma hoian end tagasi ja eelistan teiste vajadusi enda omadele? Kas ma taotlen eesmärke unistusi, mida ma olen alati tahtnud saavutada? Kus on minu elus võimalus edasi liikuda? Ja millised osad minu elust seisavad? See lahti laskmine on protsess, mis aitab sul aktiveerida oma kvant-DNA-d ja tuua esile tee tõelise, suveräärse, algse, jumaliku sädeme ja teemantvalguse juurde. Viimase paari nädala jooksul on aeg edasi liikunud valguse kiirusel. Selle perioodi kiire energeetika on aidanud kaasa inimteadvuse arengule ja inspireerinud inimkonnas universaalse tõe tunnet. Oleme oma elus läbi elanud kiireid muutusi, kuna oleme oma igapäevaste kohustustega žongleerimata pidanud ja läbinud nii mitmeid väljakutseid. Oleme nüüd jõudnud oma evolutsiooni uude faasi, kus meile näidatakse kõiki traumasid, illusioone ja piiravaid uskumusi, mida me endiselt kanname. Ja teadlikkusega on meie ülesanne valgustada neid mustreid, neid klammerdumise mustreid, mis hoiavad meid kinni vanades ajajoontes, millest me end tegelikult aeglaselt lahti võtame. Sellest protsessist tuleb aeglaselt välja uus enesetunne, kui me laseme lahti tõelisest valeinfost, ehk siis hirmust. Ja hirm on inglise keeles fear ja seda tõlgitakse muidu, kes teab inglise keelt, see on kuulnud, ma usun sellest. Fear informations appear real, ehk siis F-E-A-R, fear information appear real. Ja kui te tunnete hirmu, paanikat, ärevust, meeleheidet, olenemata olukorrast, siis laske nendel tunnetel täielikult tunda. Laske nendel tunnetel lihtsalt olla
laske neil endast läbi voolata nii, et te lubaksite neid emotsioonidel täielikult liikuda läbi oma keha selle asemel, et neid eemale tõugata. Ja see protsess siis enesest on tõepoolest väga terapeutiline, teraapiline, kuna see võimaldab teil illusioone kihte nagu ära heitas. Need kihid on nagu sibulakoored ja see protsess suurendab teie eneseteadlikkust. Ja nii ei põgene te enam tajutava hirmu illusiooni eest, vaid seisate sellega tõeliselt silmitsi. Ja selle käigus mõistate, et see, mis teid hirmul hoidis, on lihtsalt üks aegunud idee, mis pole enam asjakohane. Teisisõnu, hirm on alati illusioon, mis põhineb mineviku traumal või tajutud tuleviku ohul. Ja see ei põhine kunagi millelgi reaalselt praeguses hetkes. Praegu voogavad meie planeedile väga võimsad ülestõusmisenergiad. Seda me peame teadma. Ja uusi koode ja ülestõusmisenergia mustrite laineid voogab praegu otse suurest galaktika keskusest maa poole. Ja need energeetilised sagedused saadetakse meile nii-öelda pealoojalt, jumalikust allikast. Et aidata meil neid meie seast, kes on valmis liikuma meie evolutsiooni järgmise faasi. Meie teadlik valik areneda on ainus luba, mida on vaja nende koodide saamiseks. Meie teadlik valik liikuda edasi. Ja see sagedus on katalüsaator iidsete DNA ahelate aktiveerimiseks, mis muudavad meie meele, keha ja hinge kõik osad. Need, mis ei ole resonantsis meie hinge kõrgema teega, need muutuvad. Ja me saame kasutada neid ülestõusmise energiaid oma elu muutmiseks mitmel kasulikul viisil. Me võime õnnistada oma elu nende energiatega, et saada lisatuge asjadele, mida me soovime, et avalduks meie elus. Ja need, kes on häälestunud positiivsete muutuste tegemise sagedusele, saavad olema õitsengus, samas kui need, kes on muutustele vastu, kannatavad. Ego seisab muutustele vastu alati ja püüab kinni hoida vanadest viisidest, mis tunduvad talle tuttavad. Kuid aastale 2023 lähenedes oleme jõudmas ajajärku, kus suurem osa inimkonnast läbib kaost ja segadust, kuna vanamaa jäänused lahustuvad ja avavad tee uuele evolutsiooni paradigmale. Aga pidage meeles, et kõik, mis toimub, on korraldatud meie kõrgema hüvangu ja allika nimel. Vot selline sõnum meile kõigile lähiajaks meeldetuletuseks. Et see on, usun, see on väga positiivne sõnum. Nii et kohtumiseni taas Valguse kanalil.